Based on the name, ayan, performance-based bonus, may pakita nga we are performing our obligations, our duties, our work as not only municipal officials but also the employees of the local government. So nakita daw ti performance iti LGU Susona, so nairaman kami iti PBB. Kumusta ti collaboration, coordination tayo ti agdudumang ahensya diti local government unit tayo? Okay, Matt. Awang Matt iti baga tayo nga kontra yung ti Sangguniang Bayan. No, basing on the Sangguniang Bayan Sangguniang Bayan office. Okay, Matt, awang Matt iti sakit ti ulong ko ng mga mangkontra as in dati parigaten da iti pinagtaray iti gobyerno lokal iti ili kaya dati iti pagpintasan na no talagang kakadwa iti opisyal hang dati ada alisto ka lang agilumeng agidulin agkurakot kada amin di tagi pagbagadan no diket di napimpintas iti panagflow na iti aming programa iti gobyerno lokal. Kaya kasla ko mayente karayan, no, dan na isalat dita, dito papanawo, no, kadaluneng, talagang hangan na ayos iti danom. Kaya so, tatakit na ayos, maki-cooperate na amin, kaya kastamat iti obligasyon mi nga opisyalen, alisto kami nga makisarita kan iti different agencies iti local government. So dati pagbagami di kampanya nga no diretso alisto dumanon iti serbisyo kay iti kakailan. May isa pa nga pagkakitaan ket digiti nakadadong awards yeah, hanga talagang kakadwa ti opisyalis ket narikat nga makaalak iti award. So iliwen mi idi last term ni Mayor Joseph De Lara last nga termino nagado iti awards. So kadating term man parang at man iti maalat nga award.